Isikhashana apho sila ngendaba zabantu esingabuzwanga ulapha nje uthandazana laqala. Hayi sana la vesi ithi umfazi osisiyatha uyayibhilda indlu ngezakhe izandla aphinde ayidilize. Ndifilisha ingathi indoda nayo engahlakaniphanga iyawokha umzi ngezayo izandla and then iphinde udilize ngokwayo, because tell me, why would you like to build isithembu based on inyembezi zabafazi bakho bonke? Because akekho umfazi ohappy apho kungenelela nabantwana. It's a mess. It's a messy situation. Umseleko, if ever akayiqondi le nto, uheta everyone that is very close to him. And I'm concerned because nokhokhomelone nawo uyamjamela. Uyambona xa ke sithi bani ba the more ufosta yonke into ayizukwacaba kade amkelwe ayizukwenzeka apha, khokhomelo wamjamela. Yavuka i-2K, li-2K mos andithi lavuka i-2K lama ngenyawo. Guys, hey, kulo season 9 ingathi wonke umntu is pouring their heavy hearts because omayeni nabo bayatsho uba ndiyazisola uba ndandingenela ntoni apha. Umakhe uyambona nje uba ongosi yam nyhani, ubona ukuthi ungafana wena usapota umntu kanti uhawawu akasoze ajike uhlale nguhawawu. Ukhokhomeloni lo ungenayo umvile ku-uncut xa esithi bani akho bantwana bayi-20 azabafumana. So possibility and chances are umsele uzawuphinda yokhangela nama-6 to nama-100 apha ndithile afumana abantwana bayi-20. Guys, yimesi lena. And umsele kudla ngomthatha usine ingathi ingqondo yakhe incinci, but ngoku wayemsebenzisa kule nto ngoku sike menza serious because udla ngothetha kakubi ngosine uba usine hayi akamamela kathini. Umazi nini ngoku usine uba ngumntu obhadlileyo? Because ufuna uphusha ngosine yonke le agenda yakho ogqiba phinda yothetha ngosine ba usine akamameli. Mamela wena kaze kasha. Kutheni involve abantwana lo tata omdala? Because ekugqibeleni osine babadala ngabantwana. Ompilo zange bathetha notata wabo, but now they are raising their valid concerns kuba nyhani ubunyanzelekile uthatha omnye umfazi. So guys, niyayibona le nto yobana akekho umfazi oyimelayo into yobana uyobana umncedisi. Like ayikho loo nto, ayidalwanga. Noba ningathi idaliwe, like it doesn't make sense, not ngoku. Because aba bafazi bayazenzela. Maybe kootatomkhulu bethu noomamakhulu kuba babesetyenzelwa ngootatomkhulu beqomba hayi sana yayi i-situation yobana kuphetshwe indlala. Hayi poverty syndrome leyo yangoko. Ngoku abangoku bayaziphangela abantu banee-personal numbers zabo, they are doing very well for themselves. Into abayifunayo bafuna ukuthandwa, bayahlonipha isintu eso, but wenza ngamandla lo tata. Guys, on the 4th of February ke